ndoda ngekathi gqi man. Hayi man. Bona ke lento ngabikho kwathola paper pha kule ndlu. Indilo incwadi yami kodwa pheli incwadi yami. Yo hayi man yo. Akuqoma mbalo. Hey yo mesh, you the king bro. Banu shidile ngencwadi zami zesikolo ezirhazula ezigqiba amaphepha. Banu shidile ngencwadi zami zesikolo ezirhazula ezigqiba amaphepha. Malume ngiyakrokrela, takhumza ndiyakrokrela, tajusi ndiyakrokrela, phofu nonke ndiyanikrokrela. Malume ndiyakrokrela, takhumza ndiyakrokrela, tajusi ndiyakrokrela, phofu nonke ndiyanikrokrela. Yabona mchani mna please ungangifaka mna nisebenzisa eza tissue zasedebonesi xa ngithenga ipizza ndiyazibeka kuba ndiyazi zizonqena Ipizza uyithenga once a month nekhalibhotile liyasebenza kanti xa ndifuna imfundo ezingcwele ikhona nebhayibhile ndiqala ngo-Exodus 21 verse 21. Hi, why look me? Mna nisebenzisa amaphepha esamenda kwedini. Ungandijongi nonjonga mna boy mna ndisipanisa amakhalibhoteris la mna boy ngezinye imini andisinaki neso sirhama. Banu shidile ngencwadi zami zesikolo ezirhazula ezigqiba amaphepha. Banu shidile ngencwadi zami zesikolo ezirhazula ezigqiba amaphepha. Malume ndiyakrokrela, takhumza ndiyakrokrela, tajusi ndiyakrokrela, phofu nonke ndiyanikrokrela. Malume ndiyakrokrela, takhumza ndiyakrokrela, tajusi ndiyakrokrela, phofu nonke ndiyanikrokrela. Ingasadumba impundu, ingasadumba impundu, zibe ngaka. Tyhini malume, wenzani? Bendisazojonga uyapasa namtsha. Awufundanga mos uzobona njani?